Changmai, hu Akashvani Kohima Station ka, tau je setka in 16 ngau hobu diyoku, sanebu chang lamdan kangda. Tau napu ngalang venyu e naung. Shangla gong nyung lang bai hu tiku weda. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio e, Buang lam mini Hornbill lamli lebu tuensanga sunglakai. Raksha Mantri e, hanghang gut nongaibu shong shanga Group Insurance Scheme, kangkula shanga pebu tigu PRO tanggu e sunglakai. Hoba Union Minister RK Singh ai nabu, po shishu dambu chisibaya, mat crore 43 ain, shali jonglega podan kya. Shanga shapanga langbai kambu audida. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio e, Buang lam Mini Hornbill lamli, olin nyubua tombua parade ground tuensanga sunglakai. Gaman gibu shong ya janyugu Rio e laubu, songli mailam hoba wesido laubu tanggu, Nagabu shong aibau sadana. Nagaland ho, lamsilang libu kau togo lagu, Chief Minister e gaman gibu shong do, sanebu kaibu shansinge, bisong bausong, hoba sangga longbu, kaman bu baisile hangan gu chungai gu haula ngagai. Chief Minister e gaman gibu do, sangmai hoba tangjem shanga, wapula shang, tik apla shanga laugai. Hawai ataku laubu, ladang Naga political issue ho, kapchambu do laulaji, koyua, habu yangbe tonan laulabu. Ataku laubu, usa kaudaka, namnyak namsebe bu, Nagaland do lawan, hadi yang dilabu kamsilia napua, mangnyu anggu kya. Kambua, Chief Minister e, munggu yanju jang la, pinjam ngaulang le dobau, hoba, jingmai sangla, jainyak ongambu shanga, yangambu jongsa, kui kui award kugai. Raksha Mantri Rajnath Singh ai, CBLS laubau, nongai saibu Border Road Organization yua, aingsi, General Reserve Engineer First shong yua, tau haugu kibu project shanga, kambu laiba naban kibu habu tan shong la, Group Term Insurance Scheme, kangla pebu tau sunglat kugai. Hu scheme ai, CBLS jamdang aingsi, hawaibu tanbu ingsigai, aibu shade haisigai, nam lak 1 haibu mangap shanga kulabu. Defense Ministry labu, ho scheme laubu ho, CBLS shong ho, mat lailubu kawan amaiba napua. Chasi langai lailubu tau, long nyugu hoba, matmang lailubu longgu kamsilai kangbua, nongaibu, langgai kuku kibua, haibu maubu haudiksi, aingsi, kambu laibua naban kijinai, tu amaiku konsak haudiksi, kabunai chungai la shanga ki. Union Power hoba New Renewable Energy Minister RK Singh ai met labu, po shishu tedangka kangan Central Government ai yaunak sungan machong crore 43 ayan shali jongle ka buadan kya. Hyderabad a Akashvani do joyugo Minister labu, Central Sorkar ai shali konsakbu shong tonan la shanga lamdan pangchunga honggu kya hoba Viksit Bharat Sankalp Yatra tanggu, asabu kawana kai san la shanga haugu kya togo laugai. Viksit Bharat Sankalp Yatra, VBSY Urban, ho, kaunye kongmanga Central aibu tuibu scheme shanga, nokyau shongla, ngedi haptibu kuku, hoba ngolong bindunggu haubu campaign, met Zunheboto District a sa. Additional Secretary, hoba State Burglary Officer, VBSY Nagaland, Sanjab Kumar Mishra tanggu, kaman kibu shong ya ngaulawa, laubu, yatraibu tebu lanbu, kamhango, Prime Minister ibu, mangjawa, 2047 ji India ho te haubu pangshong ji kaman la shanga ki. Hawai gai machong dandau teja amaibu tambu go apio la shanga laugai hoba san nokya kaplap la shanga awai kambu kuku nongoida kola somu kula shanga pegai. Deputy Commissioner Rahul Bhanudas Mali laubu, tuibu sungo la shanga hapla mubu bandawai Aadhaar card yuan bank account ipchan, PMAY-U hoba PM SVANidhi habu shanga gai janyu gai kodo yoku scheme lulu shanga nyando hoba kamtan PM SVANidhi, Ujjwala Yojana, Ayushman Bharat, Aadhaar nyando medical checkup hoba Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana to habu shanga gai yuan janyu gai. Ataku habu jate bengaulang News on AIR app hoba YouTube channel AIR News Kohima ka gai tikngai la tikai. Kongchuri Students Union KSU Silver Jubilee lamle yua, anin samdo sapobu Yimkhiung Akheriu Arikaho YAA Federal Assembly kambu Kongchuri sang Kiphire District manga taunyanggu legai. KSU Jubilee ngaulawa MLA and Advisor for Fire and Emergency Service, Home Guards, Civil Defence, Relief and Rehabilitation S Khiuzumiyoi Vetoshi, hoba Thangjam Kongyu shanga janyu gai, hoba matli dandau, lubu shong sitan yua gai, ho puling hanai chate haula shanga ngagai. EAC kongsa, yida ju tu rai gai. Matli vedo shi dando lulu do kibu jongsak ko jingan yangan digu haula bu kongyu shanga hoba kala kuan haguan gibu jongsak laman gu hoba kaibu mangdak tanggu tiksimana sen la shanga tungai jangai gai. Ataku ho kamshe wan hanai hanayong vedo shi shongla Skill Development Seminar, Skill Development and Employment Worldwide, hoibu ngaujung manga Emporium Nagaland tanggu hoiladan legai. Social Welfare Department aibu District Welfare Office Building, Mon District, Nagaland a Secretary Social Welfare Maratha R Ritsi tanggu taunyanggu ipugai. Sawaibu ngalawa Ritsuei officers hoba staff tandau hambu jamhanai konsa konggubu hoba shonga banga wailatbu tanshong shanga tongnubu kuku jungaila shanga lawai. Deputy Commissioner Mon Ajit Kumar ai department do office building tiksimina wanantibu shanga olimbu janyugai. Hoba hawai gai habu kamsilai tanggu officers hoba staff ataku hik maiba longan labu manglam kibu janyugai. All India NCC Training Camp Jafu Christian College Kikvima na Kohima District a jalo sat singa lekukia. Nagaland a ho training camp ho shangbo buki. NCC cadet pandawai ngau ngau ni do anjin sam koyua staff instructor state luluga Rajasthan, West Bengal, Sikkim, Bihar, Jharkhand, Odisha hoba North Eastern Kongshi habuka pejan legai. Ho camp ho Group Commander NCC Group Kohima, Brig Dipankar Saha hoba Director Youth Resource and Sports, Detoseto Seko tanggu ipugai. Yangbu matni hamai ligu trek kai flag off kambugai. Camp ho puanglit andik sala ton labu. Ngalang shong tonggu kong ngalang pai top maida. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ai Buanglam Mini Hornbill lamli lebu tuin sanga sunglet kai. Raksha Mantri ai hanghang gu nongai bu shong shanga group insurance scheme kangkula shanga pebu tigu PRO tanggu ai sunglat kai. Hoba Union Minister RK Singh ai labu po shishu tambu chisibaya mat crore andik samdau ayan shali chu chonglega padan kya. Ngalang shong hansa gu kilabu tau ga jan chisi jalabu titlabu.